ukrainlane ja kohtumine on alanud. Nikita Andreev palli mängu pani. Dmitri Kruglov nagu ikka paneb kohe pika ette paremale äärele. Udnik keerutab seal kõvasti. Oli Jaanovic ka jällega sinna. Endale ootamatult katte tegija rolli jäänud. Tuleb hea löök ja lööb ära. Nikita Andreev paneb vasakuga sellise paugu ristnurka, et hoia peast kinni ja Karl Vaabelil mitte midagi teha ei olnud, aga kust see kahur praegu tuli? Pööras end sealt kastist väljast löögile ja korralik. Krulov nurgalöögi paneb. Oli see Marko Lippu peale mõeldud. Ja tuleb välja kastist tagasi Krulovile. Krulov tsenderdab. Ja on teine olemas. On teine olemas. Saab selle enda nimele Maksim Hodoljuusin 61. Minutil ja Levadia maruline surve, mis siin teise poole alguses 15 minutit kestnud on. Nüüd läbi saab. Või nii-öelda nüüd kulmineerub ja kulmineerub väravaga. Tammeka väravahtide tuel ka nüüd siis selles plaanis 1-1, et mõlemad väravahid esimesel pool. Ja Kiider teeb nüüd sellise proomaka. Andreev võtab palli vahel, lükkab Surahovskile, lükkab Kandole ja Surahovski väga kiirelt lööb kolmanda ka. Ja tuleb see isegi siia samma minutisse veel, kui minuti alguses võib Hodoljuusin siis nüüd Kiiderve kohutava proomaka, mille Andreev palli vahelt lõikab. Lükkab Surahovskile, lükkab sõbrale ja 3-0 on tõttu. Jaanovic arvas, et on hästi küll ja tuleb neljas ära ja kes selle lõpuks lõi? Tundub, kas Podoljuusin äkki juba pani oma teise. Kõigepealt oli pall mõeldud Peetsoni peale, siis läks sealt kuidagi edasi ja kas äkki oligi tõesti Maksim Podoljuusin, kes viib juba Levadia 4-0 juhtima ja mängida on veel cirka 20 minutit. Seast. Reinkort murab kasti, lööb peale ka, aga Kotenko on seal esimeses postis ilusti olemas. Ilmselt on ehkä kõige ohtlikum olukord üldse selle terve mängu jooksul. Tagasi Nesterovile. Martin Jõgi teda seal katmas, Nesterov tsenderdab ja tulebki viies ära. Ja saab Erik Utkov ka oma kirja. Kaks korda on ta suurepärase võimaluse maha mänginud. Nüüd võib olla kõige keerulisem isegi neist kolmest ja lööb ära. Ja vaatame, kes Tammeka meestest süüdi oli selle värav olukorras. Kiider veel ei ole lihtne päev olnud. Siis minna. Levadia kas pääseb veel üks ühele, Komlov tuleb, aga suurepärase tõrje teeb siin Kiiderv ja kohtumine on lõppenud 5-0 selle aasta taliturniiri A-turniiri suurima võidu siin Tallinna Levadia saab ja